Makaihna bangin ah i kalsuan takpi hiam? Hangte kan naupang tete te zawlneina min kaihruai ang zelin kan kaihruai em? En un, i naupang neute pen kamsangnu gen bangin ah i tein ah i makaih takpi hiam? Chu chu ni ka vei em em pakhat chu. Tua pen ka lungsim ah ka vei mahmah khat ahi hi. Chuan Isua hriattirna thu avang leh Jesu i teci panna le Pathian thu avanga lutangte thlarau ka hmu a, a ti. Pasian thu hangin ah ngawngtan a thuakte i kha ka mu hi. Chung ho chu an lo nung a, kum 1000 tan Krista nen rorelin an awm a, a ti. Tuate pen hong thokik in ah kum 1000 sung Jesu tawh mangkhawm dingin ah. Engatinge Isua hriattirna thu avang tia an sawi hmasak aw? Bang hangin ah hi takah Jesu i teci panna, mate, teci ci hiam? Isua hriattirna thu chu eng nge ni? Jesu i theihpihna teci cih pen bang hi ding hiam? Kan kohhranin eng nge kan neih kha, zawlnei kan nei a, tunge hming kha? I pawlpi in ah kamsang nei hang mate, a min bang a le? Ellen G. White. Oh, you know. Wonderful. Siam lua maw. Pil lua. Hey, our church prophet is Pastor Ted Wilson. Is it correct? I pawlpi mate, kamsang pen Pastor Ted Wilson hi ci. A man na? Is it correct? No. Who is that? She is Ellen G. White. Ellen G. White. Chu chu in zirtir ṭha khawp mai. Siama bang a hril a ni kha. Khawp mai. Oh, a student ka ni. Oh. A vuak pawh vong hun khawp mai. A vuak pawh vong hun maw. Khawp mai te. Mahse game on khelh chuan maw, a tawpah amah hian la phat dawn. Isua hriattirna thu avang leh an ti hmasa. Jesu i theihpihna teci le Pathian thu avang, Bible avanga lutangte thlarau ka hmu a ti. Pasian thu Lai Siangtho hangin ah, mate, ngawng kitante ka mu hi. Engatinge Pathian thu avang leh Isua hriattirna thu tia sawi loh? Bang hangin ah Pasian thu Lai Siangtho hang le Jesu i teci panna ci-in ah Pasian thu masak lo a hiam? Engatinge Isua hriattirna thu kha a sawi hmasak? Bang hangin ah Jesu i teci panna thu cih masa hiam? Ka unaute u, mak deuh mai chu maw. Unaute aw. Bible in a sawi kan tih chuan. Lai Siangtho in gen i cih leh. Member ten amen kan ti a. Member ten ah amen ci-in ah. Zawlnei in a sawi kan han tih chuan. Kamsangnu in gen hi i cih ciangin ah. Eng maw, kan han ti a. Bang e. Kan ngaihdan nen a inmil loh chuan, kan ti a. Ei ngaihsutna tawh, i sanna tawh a kituak kei a leh tua teng kihen kipai na. Ngaihdan nen a inmil te ciang a teng kan han la. Tua ei ngaihsutna tawh a kituak, mate i sanna tawh a kituak, kamsangnu laite pek la hiam? Ei maw, nakin a kan hmelma lian ber ber tute nge ni dawn ti chuan. Ei, ute naute, den ciangah i gal lian penpen kuate hi ding hiam cih leh. Zawlnei ziak hi an duh lo anga an do dawn a ni. Tuate in ah kamsangnu lai a pen deih lo dingin ah do ding uh hi. Tunah pawh hian kan kohhran chhungah kan member tam takin an do ber chu zawlnei ziak hi a nia. Ei, tu laitakin ah zong i pawlpi a member tampi takin ah hih Ellen G. White i lai a te do uh hi. Chuanin nakinah kan kohhran chhungah martarna lo thleng ang a. Tua bangin ah hih i pawlpi ah ahi zongin ah tua bangah kithahna hong thuak ding a. Chuan eng martarna nge ni dawn? Tua pen bang sihna, bang kithahna hi ding hiam? Hemi state testimony chu eng nge ni? Tua leh hih takah testimony, tetti khanchiat i cih pen bang hi ding hiam? Hemi state testimony chu maw, zawlnei ziak ang zela min an sawi khan. Tua pen bang hiam cih leh, kamsangnu i gen bang lian a min a gen uh ciangin ah. Ṭhenkhat kha an thin a rim dawn a ni. Pawlkhatte a hehsuak ding uh hi. Chumi avanga lutangte thlarau kha a rawn sawi hmasa tete. Tuate hanga tua a kithat mate, tuate i kha pen a gen nopna hi. Chuanin Setana chuan a thlah avang a kohhran chu a hua a. Tua bangin ah Satan in ah tua numei nu i suan le khak a ciat laite, Pathian thupekte zawm a, Pasian thu a thupiakte zui in ah, Isua hriattirna thu pawmte do turin a chhuak ta a ni. Jesu i teci panna tua thute ahi zongin ah tuate a do dingin ah hong paikhia hi. Chu chu kan hriat a van ṭha em. Tua pen i theih ding kisam mahmah hi. Chuan Bible kan nei a. Lai Siangtho i nei hi. Chuan chu Bible chu kan rin em avangin, Tua Lai Siangtho pen i up mahmah hangin ah, Zawlnei lehkha ziak hi kan pawm leh ta. Tua khit ciangin ah hih takah kamsang nu i lai-atte pen eite in ah i sang. Chuan hemi Zawlnei lehkha ziak hi kan pawm bakah, Tua khit ciangin ah hih kamsang nu i laite i san khit ciangin ah, Kohhran kaihhruaina kan nei leh ta. Pawlpi kimakaihna church manual kinei hi. Hemi pathum hi kan zawm atan kan duh a ni. Hih teng thum pen eite i zuih dingin ah kinei hi. Chuanin engtin nge Zawlnei chuan a sawi? Hih takah kamsang nu in ah bang ci hiam cih leh, Thil pakhat chiang deuh mai a awm. Na khat a kician mahmah khat om hi. Setana puanzar hnuaia awm mekte chuan, Satan a lan nuai-a a omte in ah, Chu thil pakhat chiang deuh mai a awm, Setana puanzar hnuaia KLAC member-te chuan, a ti. Hih takah bang ci hiam cih leh, Satan a lan nuai-a a om KLAC member-te in ah, Zawlnei lehkha ziaka chiang taka awm hrilhlawkna leh fuihnate chu, Kamsang nu lai-at sunga a kician mahmah genkholhnate le thapiaknate pen, A hmasa berin an pawm lo ang, a ti. Tuate pen a masa penpen amaute in a sang lo ding uh hi. KLAC kohhran member-te aw. KLAC member-te aw. Ka lo kal hmasak khan Zawlnei ziak kan sawi a. Kong pai masak in ah kamsang nu lai-atte i gen khawm a. Kan zawm em? I zui takpi hiam? Kan zawm lo. Zui lo hiam? Eng kum ah nge ka lo kal? Bang kum in ah hong pai ka hiam? Nikum ah. Nikum. Ka lo kal hnu khan, Hong pai khit ciangin ah, Christmas kum thar a rawn thleng ta. Christmas kum thak hong tung in ah. In hmang em Christmas kum thar? Christmas kum thak na zang uh hiam? Hmang em? Na zang uh hiam? Hmang lo. Ruai in ṭheh em? Ṭheh lo. Nekkhopna khawng na bawl uh hiam? Ṭheh lo maw? Ṭheh lo maw? Keini kan hmang ngai lo. Hmang lo hrimhrim lo. Heta in hmang lo hrimhrim. A nih leh inn ah eng in hmeh? Inn ah eng in hmeh? Khami ni khan maw? Arsa ni mai. A nih sa in lei em? Sa na lai uh hiam? Va ding lo ve. Sa in lei em? Sa na lai uh hiam? Ngaih takin. Chang changin. Setana puanzar hnuaia awm mekte chuan. Satan a lan nuai-a a omte in ah. Hrilhlawkna thlarau awm zilna thu leh fuihna thute chu rinlohna an nei hmasa ber ang, a ti. Amaute in ah, kamsang nu lai-at a mane thuhilhnate zong in ah, vauhilhnate khempeuh pen amaute in ah pai masa pen ding hi. Ei, tukin thleng a sa la ei char char te u. Tu zingsang ciang dong sa a ne laite aw. Setana puanzar hnuaiah chuan in awm mek a ni. Satan a lan nuai-ah note a om, na om laitak uh hi. In zawm duh lo a. Note in ah na zui nuam kei uh a. In zawm duh lo leh te paihthlak kha eng nge a danglamna? Tua leh na la zui nuam lo, na zuih nuam lo pen a hepkhiat tawh bang kilamdanna om hiam? Setana bumna nunung ber tur chu. Satan i hong khemna a nunung pen in ah. Hrilhlawkna thlarau a thusawite chu. Tua kamsang nu lai-a hong thugente pen. Engmah awmze nei lo a tih a tum dawn a ni. Khiatna nei lo dingin ah hong bawlsak ding hi, hong bawl ding hi. Hei hi Thufing bung 29 a ni aw. Hih takah Paunak, mate, a lian 29, a neu 28, 29 ding maw? Chuan tunah hianin hrilhlawkna lehkhabu ziakte chu engmah awmze nei loin tih a ni mek a ni. Tua bangin ah hih genkholhna, mate, hihte khempeuh pen a khiatna om lo in ah kikoih hi. Ei, tunah hian awmzia a neih hi ka duh a ni. Tua manin ah tu in ah a khiatna nei dingin ah deihsak ing. He kohhran hi kohhran dik a ni a. Hih pawlpi in ah pawlpi man hi a. Zawlneina chiang taka a ziak kan rinna te chu. Hih kamsang nu in ah ama i kitelcian mahmah hong at pen. Sawi ngin, tih ngin a tum dawn a ni. Tua a atsate pen limsak a mate phiat ding tua pen. Engtin nge ti ang? Tua bangci ding hiam cih leh. Palai chi hran hran, hmanraw chi hran hran a hmang dawn a ni. Palai mate zat, vanzat a tuamtuamte zang ding a. Thiam takin a ti dawn a ni, a ti. Tua in a siam takin a hepkhiat sawm ding hi. Tunah kan kohhran thalaite chuan an thiam tawh khawp a. Tua in a i pawlpi khangnote pen siam mahmah ta uh a. Tunlai kan Pharisaite an fel tak tak a ni. Tulai a i Pharisaite maw, tua Khet mi Pharisai, aw, Khet mi Pharisaite maw, tuate. A ziak a awm pawh kha. Hi taka a ki-at gegu pen. Chumi tihna an han ti a. Tua pen hi a cihna hi cihna. Zawlnei football a ti a. Zawlnei, kamsang nu in a mate football, bawlung a cih ciangin a. Chuan Khet mi Pharisai ho chuan. Khet mi Pharisai ten bang ci cih leh. American football an han ti ta. Tua pen hi taka te hi lo in a American football hi. Chuan tuna football hi an pet ta ni. Cihna tua hi taka kibawl mate a pemte tuate. Zawlnei sa ei suh a ti a. Kamsang nu in a sa ne kei un ci a. Tunlai Khet mi Pharisai ho chuan. Khet mi Pharisai ten bang ci hiam ci. Kan ei khat. Ko, bang ci. Kan ei khat. Ko, pummal in a ne zo kei ung. Chang chang chauh ni kan ei ni. Khat veivei bek a ne hi uh. Vawiin pakhat ka kawm phei chuan tadung a ti. Tuni a mate khat ka kawm ding van in bel pakhat bek ne ing ci hi. Ka ei vak lo tadung be sa e. Tam ne keng pakhat bek bek ne ing. Khatiang kha a ni tlat. Tua bang hi. Meitei sangha ei angin an ei a. Amaute in a Meiteite ngasa nek bangin ne a. Meitei sangha ei chu in hriat rawh. Meiteite ngasa nek dan na thei hiam? Sangha pum khat kan khat en an dan thleng ah khan. Bang ci hiam cih leh ngasa pum khat a kan sa silsial pen a kuang a koih in a. An chaw khat en an bar a. An pen ne ne in a. An sangha khat en an va khawih a. A ngasa pen hi tiang a va koih in a. Chuan tiang an hung sawn a. Tua khit ciang a tua a ngasa pen a kim a koih in a. Hi suan koi koi in a. An kut ah khan tlem a lo kai ta. Tua taka a kut tua mate tawm bang in a. Khat khan tin tia. Tua pen an tua ne in a tua pen. Nakinah chuan tengtere mu tia vel an an ei a. A den ciang in a, mate tua makeng tang cia khong bek ne in a. An chaw voi khat ei chung khan an sangha kha poi engemaw zat khan hung sawn a ni. Tua in a a khat vei an nek in a a ngasa pen mate bang zah ve hiam khat pen suan kawikawi hi. Sangha pum te reuh te khat khan an chawi voi khat kha daih a. Tua bangin a tua ngasa neu cik khat zong pen khat vei nek in a kham uh hi. Khatiang te chaw khan ka ei. Ama, hi zah pek hi ka nek ci hi. Chuan khatiang kha a thiam em em mai ni maw. Tua bangin a mate nilan a tuamtuam. Tuamtuam siam. Ta pawh hian in KLSC ah hian Satana palai fel tak engzat nge awm ang aw. Tua in a KLSC ah zong pen Satan i mi bangzah hiam khat om ding hi. Hmanlai Pharisai te chu maw. Tanglai Pharisaite in a. Zawlnei ziak a om lo, Bible a om lo kha zawng tir phet an tum a. Amaute in a kamsangte at loh, Lai Siangtho a om lote pen zuihsak sawm uh a. Theipui rah a ro ai rit ken awi lo tih tak a Bible a om lo rengreng. Hi teng a theipi teh sanga a gik zaw van Sabbath ni in a tawi lo ding cih khong Lai Siangtho a om lo pen. Pastor Sansanga Philippine ah a va inkhawm a ni, Juda ho inkhawmna. Pastor Chansang, Philippine. Pastor Chansang mate, tua Pastor Chansang pen. Juda ho inkhawmna. Juda te i kikhopna Philippine ah mate a om lai, a sangkah lai in a tua tak a va kikhawm uh hi. A tlan hnu a thu a. Tua a nung pen a va tu a. Chuan an thusawi kha ṭha ti deuh a chhinchhiah tum a, pen khat hian an phawi zal zal a. Amah in a, a thugente hoih sa ahih manin a, hih teng a a pen pen a phawi ciang a. Pulpit aṭang khan eng nge an rawn sawi? Pulpit pan bang gen a hiam? Khai, nang kha. Hua pa. Chawlhni a ni, i pen kha i chawi thei lo. Sabbath ni hi, na pen pen la khia thei lo hi teh. Theipui rah ro ai rit ken awi lo. Bang hang, theipi gah sang a, mate, theipi teh keu sang a. Kha chu a poi lo. Zo pen kha kikhai thei lo. A pen han chawi kha chu a rit lutuk a theih lo. Hih tak a, a pen pen, a i pa koih pen phamawh lo, a yang a, hih a lak khiat ding. Heng ka kente pawh hian ngaihdan chuan a thei lo a ni. Hih a neute bang pen mate, amau ngaihdan hi thei lo ding hi. Gik lo ding hi. Hih te hi a rit lutuk. Hih bang pen gik semsem ding mate. Mic te pawh vuah sa. Mic te bang pen fix khol ding mate. Thofu te pawh. A tho bang le. Kik lo ding ahih ciangin tua pen kimut lel ding hi. Kha kha ni. Bible a om em? Tuate pen Lai Siangtho ah om na? Om lo. Om lo hi. Om lo kha zong til phet an tum a ni. Om lo pen amaute in a zuihsak sawm hi. Tua dawna khut sil ngeingei. An nek dingte a khut sawp hamtang ding. Eng a ding a zirtirten khut hon sil lo? Bang hang nungzuite in a khut sawp lo? Isua khan hahthlak a ti e. Jesu in a tawlhuai sa mahmah hi a ngei. Bai suar khopin an in bei ven ka ring. Amau zong pen tua bangin a theih tak mah in a nungzuite le Judahte pen kifight kha ding hi. Khang lai Pharisai ho khan buaithlak khop mai. Tua hun lai-a Pharisaite pen buaihuai mahmah ding hi. Isua pawh khan tawhkhelh ti ve khop a. Tuate pen Jesu in zong pen tuate pen mete ciansa mahmah. Mahse tunlai Pharisai Khrih mi Pharisai ho hi maw? Ahi hangin a tulai-a Khrih mi Pharisaite pen. Zawlnei ziak a om. Kamsangnu lai-a la om. Bible ziak a om. Lai Siangtho a la om. Zomtir loh phet dan an ngaihtuah ve leh ta. Tua pen zuihsak loh dan pen ngaihsun ta leuleu hi. Kelcawng an tian va a. Bang ciam ciam kelcaw ci-in a. Mai lo chum rawh, mai. Tua in a bang ciam ciam mai na hau na huan in ci-in a. Kelcaw i khan in. Nu, nau maw, a ti. Tua kelcawng a ci pen mah ne, numei khat a tanu in a kelcawng aw, mai na huan in a ci ciang a, mai na huan in a ci pen nau maw ci-in a, a mai na. A nu le pa te khan ni lo, mai, mai, mai. Hi lo hi, mai, mai, mai ci hi. Kelcawng i khan nau, nau, nau ci-in a hre tat mai. Tua kelcawng in a nau, nau, nau ci a za veve hi. Mai chum lo khan nau, a nau kha bel ah a lo chum ta ni. Amah in a tua bangin a, tua pen mai huan lo in a, a nau pen bel sungah huan hi. A nau kha chum lum top mai. A nau pen huan lum ek hi. Chuan a nu le pa te lo hawng a. A nu le pa teng ciah ta. Kelcawng khawngaih nau. Kelcawng aw, na nau koi a om hiam? Kha chum ro i ti kan lo, ka lo chum ta. Huan in ci nei te a ka huan ta ve. A van poi tak e. Poi mahmah ding hi. Ni nunung a Pathian mite dawhkan ah reng reng sa ka hmu lo, a ti a. Ni tawp ni a, ni nunung lam a Pasian mite i sabuai tungah sa bangmah mu lo hing ci a. Chuan KLAC member te chuan kan ei khat. Ahi a, na KLAC member te na khat veivei bek ne ung. A buaithlak tiraw. Chu chu tulai Khrih mi Pharisai te ho tih dan a ni. Tua pen tulai Khrih mi Pharisai te hih dan hi. A ziak ang zel a om tum lo. Tua a at bangmah nuntak sawm lo. Tih danglam thiam. Kilamdan sak sawm den. Chu chu palai chi hran hran a hmang dawn a ni. Tua bangin a amah in a mi tuamtuam mah ne zang ding hi. Zawlnei lekha ziak chunga kan rinna. A kamsangnu lai a ta i upna i muannate. Tih tlem tumtu chu tunge ni? Tuate i upna i muanna pen a tawmsak semsem ding pen kua hiam? Kan zawm zel lohna tura tih tumtu chu tunge ni? Tuate i zuih zel lohna dinga a sem nuam pen kuate hiam? Setan a ni. Satan hi. Zanin ah hian keini KLAC kohhran member te hi zawlnei ziak ang zel a kan awm lo a nih chuan. Tuni takin a KLAC member te tua kamsangnu i lai at bangin a i om kei a leh. Zawlnei dang thlang mai rawh u. Kamsang dang na na zong mai un. Tunge in zawlnei atan in duh? Kua na kamsang ding uh, kua deih na hi uh hia? Sa ei poi ti lo zawlnei kha thlang ula. Sa nek phamawh a sa lo kamsangte. Lehkha den duh pawh poisa lo kha thlang ula. Phekap phamawh a sa lo kamsangte hi zongin a. Zawlneina ziak harsa i tih deuh deuh khatiang poisa lo kha zawlnei atan thlang mai ula. Tua kamsangnu i at mate zuih haksa na sak teng phamawh a sa lo kamsangte na na tel un. Chu chu Setana hnathawh a ngaihtuahna a ni. Tua pen Satan i ngaihsut a ngimna bulpi ahi hi. Aw. Hmanah khan rinawm takin thil a lo ring a, zawlnei a ni tiin a lo ring a. Hun khat lai-in a, amah in a, kamsang man taktak hi ci-in a na um a. A lehkha ziak te pawh Pathian lalṭhutpha aṭang a lo kal a ni tiin a pawm a. A lai-atte khempeuh zong pen Pasian tokhom panin a thupiak hi ci-in a sang a. Mahse tunah chuan a zawm zel lo avangin. Ahi hangin a tu-in a tua thute pen amah in a a zuih loh manin ah rinhlelhna a rawn nei ta a. Muanmawhna hong nei semsem in ah. Tah chuan a awm reng dawn a ni tih, a awm reng dawn lo a ni tih Satanan a hria a. Tua takah pen amah om den lo ding hi cih pen Satan in thei khol ahih manin ah. Meidila tlak a boral thlengin. Hell sunga kia a mate a pei dongin ah. Engti kawng zawnga tihdam theih loh dodalna hel hmanga a chhuah thlengin. Tua bangin ah bangmah i kilamdan lohna mate a pei dongin ah. Chutianga awm tur chuan Setana chu a let hnihin a ṭang a ni. Tua banga mite siatsak theih nadingin ah Satan pen a zah nih in ah pan la hi. A va han hlauhawm tak em. Bangzah takin a lauhuai hiam. Chutia zawlnei ziak ang zela khan an awm duh loh aṭang chuan. Tua bangin ah kamsangnu lai-at banga i om nop loh ciangin ah. A pawimawh deuh deuh kha rinhlelhna kan rawn nei chho ṭan ta. Tua a lai-at lak panin ah a pawimawh honpi khatte pen eite in ah muanmawhna kinei in ah. Chuan engtin nge ni a tih ang? Tuate bang ci ni. Chuan Bible pawh rinhlelhna rawn neih tir ang a. Tua tak panin ah Lai Siangtho zong pen muanmawhna hong neisak in ah. A sunglawi ngei deuh, si ṭhet ciah sungtuai ang phit hi, a ti. A tawpna ah hell sungah mate kiat ding pen a ngelna hi. Zawlnei ziak ang zel a awm duh lo KLAC kohhran member kha engtin nge a tawp a in awm ang? Kamsangnu i gen bangin ah a om nuam lo KLAC pawlpi mite a tawp ni ciangin ah bang ci ding hiam? Takan pastor te Siama Manga ho hian. Pastor te Siama Mang te makaihna tawh. Meidil lam panin be, nia, be, an ti dawn e. Kong lam zuan in ah be, nia, be, ci lam lam ding hi. Kan pastor in hma hruai ma. Pastor pa in ah makai ding a. Siama Mangan hmawlhte nen hnung lam aṭangin. Siama Mang in ah ciang khat tawh nungah. Ka ṭha lo lo bawk a, hei, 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 bawk, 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 bawk. Aw, ding hi. A sunglawi ngei e, do chi tet cia sungtuai a thit hi. Hell khuk ah mate. Engvangin nge zawlnei hi kan rin? Bang hangin ah hih kamsang pen eite in ah um i hiam? Efesi bung 4 chang 12, 13 ah. Efesa a lian 4, 12, 13 ah. Zawlneite a ti. Tua takah kamsangte ci. Tirhkohte. Sawltakte. Kohhran enkawltute. Pawlpi kemte. A awm tur thu a sawi a ni. Tuate a om ding thu ngen hi. Chuvang chuan he zawlnei hi kan kalsan thei lo. Tua manin ah hih kamsang pen eite in ah paisan thei lo. Thupuan bung 10 chang 10 ah khan. Mangmuhna lian 10 a neu 10 ah. A ka khuaizu anga khum a. A kam panin ah khuaizu bangin a khum a. A pum a khak hnuah. Hih takah a val sung, a gil sungah a khak khit ciangin ah. Nau taphan prophet piu yai, piu yai, ho piu ya le um hi, a ti. Tua khit ciangin ah kamsanna ngah in ah tua tangko ding hi. Chu chu tu nge? Tua pen kua hiam? A pum a, a ka khuaizu anga thum hun kha eng e? Hih takah a kam panin ah khuaizu bangah a khum hun pen bang hun hiam? William Miller ten Isua an hmuak dawn lai khan e. William Miller ten ah Jesu a muak ding kha. An hlim em em, an inn leh lote an hralh hralh a. Tua laitakin amau pen lungnuam mahmah in ah a inn leh a lote zuak in ah. 1944 October 2 ni Isua khan an hmuak ta a. Amaute in ah 1944 October 22 ah Jesu pen hong muak in ah. Chuan a lo kal ta si lo a. Ahi hangin ah Jesu hong pai lo a. An pum a kha ta ni. A gil sungah hong kha hi. Khami zo chiah khan. Tua khit lian ciangin ah. Thupuan bung 10 ah khan an chhiar mah rawh. Tua takah Mangmuhna lian 10na sim le. A chang tawp ber ah khan. A tawpna bang ci hiam cih leh. Eng nge rawn sawi? Bang gen hiam? Zawlnei kha tih hunah khan a rawn chhuak dawn a ni a ti. Tua hun ciangin ah kamsang om ding hi ci hi. Khatia Isuan hmuahsual hnu 1844 October 2 ni hnuah khan. Tua bangin ah Jesu pen dawnkhial in ah October 22, 1844 khit ciangin ah. William Fox te, Hudson Fox te khan inlarna an puan ngam loh vangin. William Fox te, Hudson Fox te, tuate in ah kamsanna kipia mah leh amaute in ah a san ngam loh manin ah bang thu piang hiam? Ellen Harmon-in Methodist nula kum 17 hnenah chuan. Tua kamsanna tavuan pen Ellen Harmon a kici Methodist mi nungak no kum 17 tungah. Inlarna pe ta ni. Tua tengah Pasian in ah kilakna pia hi. Chumi zawlnei chu kan nei ni. Tua kamsang pen i nei hi. Hnamte u, Zomi ka unaute takte u. Zomi unaute aw. Kan kohhran hi maw a chak loh theih, a chak theih lohna chhan chu. I pawlpi in ah hih bangin ah i hat theih lohna a hang pen. Eng nge niin rin? Bang hi ding hiam? Eng dang a ni lo e. Bang dang hi lo hi. Zawlnei ziak hi kan ngainep a ni. Bang hang hiam cih leh kamsangnu lai-at pen eite in ah i thusim kei hi. I zawm ang u. Zui ta ni. Eng nge zawlnei in a sawi? Kamsangnu in bang gen hiam? I sa ei hian i thlarau ṭhanlenna a dal a ni a ti. Na sa nek in ah na kha lam khantoh nading pen hong dal hi. Engatinge thlarau lama kan ṭhan thei loh? Bang hang na kha lam a khangto lo hiam? Sa kan ei tlat a ni. Sa i nek man hi. Chuvangin thlarau lamah kan ṭhang thei lo. Tua ahih manin ah kha lamah eite khangto thei lo hiam? Engatinge kan ṭhan thei loh le? Bang hang khang thei lo? Zungbun te kan la bun a. Bang hangin ah eite in ah zungbun te i bun, i bun lai. Thi te kan la awrh a. Thi te i awrh lai a. Kan hnam zia nih chuan a pawi lo e. Tuate pen ei nam i ngeina hi a leh phamawh kei. Sgaw Karen, Pwo Karen. Sgaw Karen te, Pwo Karen te. Kachin te ho te pawh. Kachin te, ahi zong. Keini Mizo te pawh. Ei Mizo te ahi zong. Zomi te pawh. Zomi te. Hmana kan pi leh pu te kha zawt teh u. Nidang lai i pi i pu te dong sim dih uh. Inneih dawna inneih zungbun tih kha an hria em? Tuate in ah kiten ding ciang a kitenna zungbuh cih khawng a thei uh hiam, a thei uh hiam? An hre lo, an hre lo. Thei mahmah lo hi. An hre lo. Amaute in a thei lo hi. Hnamin yuya kalphunga a nei nih chuan. Nam khat peuhpeuh in ah ama i ngeina a nei ahih leh. Incheina anga ngaih a ni lo. Tua pen i dan a kizepna dan a kingaihsun lo hi. Kan Bible khan Peter thawn khatah khan. Peter masa ah i Lai Siangtho sungah bang ci hiam? Hetiang a tihte. Hih banga hihte. Rangkachak nena incheite. Tua khit ciangin ah suai tawh ahi zongin ah kizepnate. A rem ti lo. Tuate deih lo hi. Chuan kan inneihna reng reng inneih zungbun te tu ti suak nge? I kiten ciangin ah zong pen kitenna zungbun khawng pen kua suaksak hiam? Pope Gregory in a tih suah lek a ni. Pope Gregory i patkhiat hi. Inneih zungbun bun ho hi maw, tai nauh laih ho an nia. Tua manin ah kitenna zungbun a bunte pen sapi nungzuite hi. Tu ma Methodist kohhran dintu kha tunge ni kha, a hming kan theihnghilh tlat ta. Methodist, John Wesley. Methodist pawlpi a pan masa hi John Wesley. John Wesley hun lai khan inneih zungbun khan duh lo reng reng. John Wesley hun lai in ah hih kitenna zungbun pen deih vet lo hi. Methodist kohhran khan khauh em em mai ni. Bang hiam cih leh Methodist pawlpi pen khauh mahmah uh. Chuan Seventh Day Adventist kohhran pawh kha kan khauh em em mai ni. Seventh Day Adventist te zong hih bangin ah kikhauh mahmah hi. Chuanin hetah Presbyterian hote, Orthodox kohhran hote, Baptist hote pawh kan khauh em em mai a. Tua bangmah in ah Pres te zong ah, Orthodox te zong ah, Baptist te zong khauh mahmah in ah. Chuanin tikhanin John Wesley khan thi ta. Tua bangin ah John Wesley hong si a. Kum 100 zet an kal ta. Kum 100 bang pei, hong bei taktak ciangin ah. A poi a ni, hen a ti so ta. Poi sam diam ci. Tikhanin inneih zungbun kha Methodist ah lo lut ta. Tua bangin ah kitenna zungbun pen Methodist ah hong lut a. Presbyterian ho pawh an hong ching chho ta. Presbyterian te zong kipan khia. A khauh awm chhun chu he kohhran chiah hi a ni. Tua manin ah a deih lo a khauh taka a pang a hong sun pen hih pawlpi hi. KLSC kohhran member te u. KLSC pawlpi mite aw. Bible hi kan kalphung a ni tlat mai ni. Tuni-in ah Lai Siangtho pen i paizia ding hi. Chuan zawlnei chuan engtin nge a sawi ta? Tua takah kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh. Keini America ram hian. Ei America gamte in ah. Kan hnam kalphungah chuan zungbun hi tih ngei ngei tur a ni a. Ei ngeina ahi a leh i zungbuh pen ahi i hih ding pelmawh hi a. Mahse, ahi hangin ah, Bible in a phal loh avangin, Lai Siangtho in ah deih lo ahih manin ah, kan ti tur a ni lo. Hih nawn lo ding hi hang. Amaherawhchu hnam danah chutiang chu a nih tlat avang chuan, ahi hangin ah tua amau i America a mate ngeina ah tua om ahih manin ah, min a ti lui a nih chuan, mi in ah hih veve ahi a leh, incheina kan ngaihsak lo anga, kohhran atangin kan hnawt chhuak lo ang a ti lek vang chuan, tuate pen kizepna a ngaihsun lo dingin ah, eite in ah telsiam in ah pawlpi panin ah hawlkhia lo ding hi a. Amaherawhchu pastor leh tirhkohte chu, ahi hangin ah pastor te leh sawltakte leh, kan hnam kalphung pawh ni se, i ngeina i zong ahi phial zongin ah, inneih zungbun kha chu a rem ti lo, no, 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 a ni tawp mai ni. Hih kitenna zungbuh mate, pastor-te, Pasian nasemte, sawltakte ding ahi a leh tuate pen lemsak lo hi. Chuvangin kan ti thei lo. Tua manin ah hih thei lo hi hang. Bible chiah hi kan kalphung nghet tak a ni, a ti tawp mai. Hih Lai Siangtho bek pen eite i paizia ding a kip ahi hi. Pastor Glenn hi la ten lo kal a America ram aṭangin. Pastor Glenn te America gam panin hong pai a. A nupa in zungphun an phun lo reng reng. A nupa un ah zungbuh, kitenna zungbuh bulh lo hi. America ramah a nupa ka va hmuh leh an phun chuang lo reng reng. America kei ka pai ciang zong America amaute a nupa un ah ka mu a, tua zong bulh tuan lo hi. New Year a lo kal ta a. Tuate pen ngeina in ah kinei a. Chawlhni takah te New Year a rawn chiah a. Tua pen, tua ngeina pen hih Sabbath ni khawngte hong tung in ah. Chin amyotha nih kha Chawlhni tak te tla. Chin amyotha nih pen Sabbath ni khawng a hong tung a. New Year leh Bible kha te a insual ta. Tua takah i ngeina le i Lai Siangtho